Jadi ada yang nanya berapa lama itu harus cuci besar. Cuci besar itu artinya indoor kita bongkar, setelah dibongkar kita cuci part per part, jadi dibongkar total nih, jadi dipisahkan PCB-nya, mainboardnya, rollnya, swingnya terpisah semua, kita cuci maksimal, baru dirakit lagi gitu, supaya angin yang di dalam ruangan itu kita setel high pun pertukarannya cepat, jadi supaya kita tidak boros listrik juga. Jadi biasanya kalau kita tangani itu 2 tahun sampai 3 tahun, lebih baik dicuci bongkar total gitu, kurang lebih gitu.